ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечонца йолу юкъаметтиг талхош ю Нохчийчоьнан Ӏедало. Бахьана ду республикашна юкъахь Фортанга хезна долу доза хьокъехь къовсам яккхар. 2018-чу шарахь Соьлжа-ГӀалан а, Магасан а юкъахь бинчу бертаца цигара латтан дакъа дехьаделира Нохчийчу. Оцу тӀехула ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечоно къобалъеш митинган тулгӀе гӀаттийра оцу республикехь. КӀира хьалха нохчийн Ӏедало Фортанган хин берташ чӀагӀдеш белхаш долор бахьана долуш юха а чолхечу делира дов. ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечоно бакъо йоцуш деш лерира хуьлург. Цкъа дуьххьара гӀалгӀайн жигархошна шога критика йинарг вара Нохчийчоьнан куьйгалхо. Ша дуьхьал ницкъ боккхур бу, элира цо, нагахь Сунжа кӀоштан гонахьа болу къийсамаш совца ца бахь. Дуьхьало еш ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн къоман кхечоно къоман юкъахь цабезам баржорна бехке вира Кадыров Рамзан. Цара дӀахьедира, муьлхха кепара гӀалгӀай ницкъанца кхеро гӀортар чекхдер доцу хӀума ду аьлла. ТӀаккха нохчийн даржхоша ша кепара флешмоб йолийра Инстаграмехь кхерамаш туьйсуш. Масала, Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцешкахь волчу нохчийн парламентан спикера Даудов Мухьаммада шен видеохь ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечо Ӏедале кхача гӀерташ гӀуг ю элира. Нохчийчоьнна, ГӀалгӀайчоьнна юкъахь доза къасторна реза боцчарна бина Кадыровн кхерамаш карлабехира Даудовс. Со хӀокху дийнахь, со хӀокхахь хир ву хьуна, со дуьхьал эцу дехьа а вер ву хьуна, ас хӀара сайн мохк бу эр ду хьуна, сайн латта ду эр ду алий дуьхьал. Меттиг билгалъяккха, хан билгалъяккха, нагахь санна хьан хечехь байракх ца хуьлий, тӀаккха ас дуьйцург дош дац хьуна дуьхьал. Кхин цхьа видео дӀаязйира ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечонна кхерамаш туьйсуш адамийн бакъонаш талхорна Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцешкахь волчу Пачхьалкхан Думан депутата Делимханов Адама. ГӀалгӀайн юкъараллхой цхьа жӀугнан кхечо ю элира цо царна, нохчашкара шайна шай ю аьлла хетарг дӀаяккха аьлла питана тосуш. Оцу кепара дӀахьедар дира нохчийн парламентан депутат волчу, хьалха Ичкерин тӀеман министр лаьттинчу Хамбиев Мухьаммада. ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечо дозанал арахьа бехачу оппозицин блогершца буьстира цо. Шу санна ловзткъаш ю-кх уьш аьлла дӀахьедира цо луларчу республикерчу юкъаралхошка. ГӀалгӀайчоьнан тайпанийн кхечо Соьлжа-ГӀаларчаьрца дуьстича мелла а собаре лела. ХӀоьттина хьал чолхечу доккхур долу питанийн хьоле шаьш ца Ӏехадалийта кхайкхам бира цигарчу къаношка. Юкъараллашна тӀетуьйхира, дозанца долу хаттар шарӀаца къастор ду, нагахь нохчийн агӀо кхерамаш тийсаран, сийсаздаран политиках юкъабовлахь аьлла. ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалш юкъа ца гӀерта тайпанийн кхечонна Соьлжа-ГӀалина юкъахь иккхинчу конфликтана. Москва комментари ца йина доза хьокъехь цигахь рогӀера хьал ирдаларна.